Jok ka·ade somoi dongjenga, ripengrang, ki·sangchi re·anggiparang. Soldi man·enga. Ripengrang, sakantinan good morning. Good morning, good morning ong·engaha. Mister T4 dakemna, gitalgipa video-na, fresh, fresh video-na, good morning mo. Da·alde Robibar sal ong·a. Da·alde Robibar ong·a mo, gilja re·angen mo, ata gilja re·angen. Ata, sakantinan good morning. Angni video-ko nisok sakantinan good morning mo. Bisko nisok sakantinan good morning. Silba siljoba real-on video ka·a, real-on, real-on, real-on. Na·song gita angade fake photo-ba jakkalja. Gimik dakon jakkalna ripengrang. Iasan angni video-de, na ade sikja, kattaba man·ja, soldio man·enga, katta ku·rangko dingtang dakenga mo ripengrang. Nigenari video-on good morning dakaijok. Good morning, salrangba ding·enga, dingtangenga. Dingtangenga mo ripengrang, dingtangenga. Ni good morning. Aratan, aratan ramenga. Indakpile bai baisik rama chi·takon digi rame dongen mo ripengrang, raman chi·a. Chingode rama chingni songde songatam hani ba songatam mat mat buring buring bang·aibo. Nika buring buring bang·ako. Buring bang·a chingni songatamde buring bang·tele bang·tele buringde bang·tele chingni songatamde. Nibo. Dingtele mo. Bye bye sakantinan. Gitalgipa video-na changgipin video-ko nikna man·gen mo.